Karbi Anglong kaprek kaprek angkang along kopisi keman ma hala ilitum lapu-an kelangdun kenang avelo non akong abangke dak Howraghat a constituency along jasemet pet abangke APHLC a candidate ilitum dolo. Lahelo jasemet pet ilitum kelang nangji abangke, lapen APHLC kopi ason ma, kopi ahormu ma, konatsi kapaklong ma, lake Karbi Anglong arat lake chini pamelo. Jasemet pet ke dak Karbi Anglong arlo akesung dopik angbong pen, akesung kethenei kopilo pu ilitum angbong charjulo pulo tangte akesung akethenei ke pini Karbi Anglong arlo kona mana aso ha hong pen kevang akeche kebe atum dak nangdo het. Ha non het jong nelitum Phelangpi ahavar Kheroni along PGR, VGR alongle pu aphuthak dak chesong padoponlo, halabangso kachesong along inut Phangcho asangho ke apran damjuilo. Kopi apotlo apran kedamjui ke? Apran kedamjui abangke halabangso chiri 11,000 alongle adang along 10,000 sose akeche atum ha Bihar pen kevang atum si dak dothip dohet. Echethe vangseng, halabangso arong along abangke ajo apor kedam kevang anta as ining akok chiri idu lapu-an angdenglo. Si halaso kachesong ajoine si hala alangli Phangcho asangho ke apran damjuilo. Pini ke hong pen kevang kona mana atum dak la-an si dak ani kapathe alom kapathelo. Non ke ha council arlo ta anghoi nangchelongdun setlo. Laso kachesong pensi laso asong ke amahang nangkethek ta abang ilitum pini nulu la kangkurlo. Ha 2016 aningkan pen nangkachesong, non pini ta lam parle chethan kali, pi po borun athengno lam parle chethan kali, karkum katonglong pe ri avedet pen kachesong. Kopi apotlo? Halabangso akona mana aso amen ingthan nangji pu ajoine si kachesong. Lapen hala nangkeja atum mesen puson ke chun dapang. Lapen keja atum meme pulo tangte lake nangli jonghe hang thomkep hang sarlang ta chunche pu angthek neli paklangpo. Non het jong Garo Hills along. Ha Garo Hills along abang kachesong ladak ta hithi kulat me kekai chethong, chechok chetheng internet nangkir thai ano Garo Hills along ha Meghalaya. Amat kopilo keman abangke Garo atum kehang abang lalo. Hadak Miya atum pen kechenglok kona mana aso atum hadak plengset ajoine alangtum ta doso junlo apot amen ingthan lap nangji pusi chesonglo. Amat bang keja apor abang mesen, a Chief Minister mesen, a CEM mesen amat Conrad Sangma abangke pini ason chesonglo bang chiklo jon angbong bang aron pinchongdetlo, non ke ha Garo Hills along ke keche kebe atum ke la ST a certificate ave te election thurlongle. Inglong aso kali putangte election thurlonglelo. Sita dak Karbi Anglong ke ilitum ke kachesong ajir dingpiklo. Ha 2016 aningkan pen kachesong lale kachesong karkum kakonglong. Ilitum ta osomar chibukrok nek rally kedun di chesongpiklo. Pini arni ana chunche. Pi apotlo chunche ke athema ilitum aphan nangkejapon atum abangke itum alam nang-arjudorde. Lasi ilitum alam nang-arjudor nangji, ilitum alam nangkroi nangji putangte ilitum a-candidate abangke ingvai pame nangpo lahelo. Amut pilam ke. Hala nangkejapon abang aphan itum jong ta jong thu nangsiksaklo. Neli amut pisi pupo, Lunsing Teron akehai atum aphan son dak havar kehai pen kachotoi dolo pulotangte kona mana aso amen ingthan nangkok ke koi abang lo ma. Oi, kelo lagi. Non ningkan 10, non ningkan 10 kali non ningkan 20 le itum chonghong sita lake langpelo. Lake tharli kethor arong along akedok pathi bon bo chonghong ateng lo lake, longlelo lake. Arong si kethorlo tangte pining ta kethorlo, moning ta kethorlo, lake ningkan mana kethorlo. Si neli kethan padingdelo don marli atum. Pini amut piki puji pu abangke lahelo. Ilitum kona mana aso atum pen chepajokji pulotangte itum candidate abang ingvai pame nangpo. Pini Adivasi atum ta dopot neli Oxomiya alam la achet adeng ta ningjepo neli thek-o neli ta. Chedeng neli ta hedi. অসমীয়া ভাষা মই ইমান ক'ব নোৱাৰো, তথাপিও দুটা ভাঙাওতো মই অলপ চেষ্টা কৰিম, আপোনালোকে আহিছে যদি। মই সেইটোৱে ক'ম, আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত আমাৰ বহুত তেনেকুৱা আমাৰ বহুত প্ৰব্লেম আছে, বহুত দিগদাৰ আমাৰ আছে, কিন্তু এই গোটেইটোৰ মাজত আমাৰ বেছি দিগদাৰ হৈছে যে আমাৰ ইয়াত ট্ৰাইবেল সকলৰ যিবিলাক আমাৰ অধিকাৰ আছে, সেই অধিকাৰবিলাক নাইকিয়া হৈ আছে, বছৰে বছৰে নাইকিয়া হৈ আছে। এই বাহিৰৰ পৰা অহা লোক ন, বাহিৰৰ পৰা অহা লোকে আমাৰ মাটি বাৰী, আমাৰ যিবিলাক অধিকাৰ আছে, তেওঁলোকেহে বছৰে বছৰে লৈ গৈ আছে। আপোনালোকৰ আদিবাসী ইয়াত MAC আছে নেকি এতিয়া বৰ্তমান? হেৰি, MLA আছে নেকি ইয়াত? নাই, আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত নাই। MAC-টো ইয়াত আমাৰ ইলেক্টেড নাই। আমাৰ অধিকাৰ, যিবিলাক মাটি অধিকাৰ পাব লাগে, আৰু বেলেগ বেলেগ যিটো আমাৰ যিটো পাবলগীয়া যিটো প্ৰাপ্য, সেইটো আমি পোৱা নাই। কিয় পোৱা নাই? আমাৰ কাউন্সিলত যিবিলাক শাসন কৰি আছে BJP চৰকাৰ, তেওঁলোকে এই ছিক্স শ্বিডিউল কি আইন, এই আমাৰ কাৰ্বি আংলং যিটো ট্ৰাইবেল এৰিয়া বুলি কয়, জনজাতিসকলৰ যিটো এৰিয়া বুলি কয়, সেইবিলাক আইনটো নাজানে। এইবিলাক ছিক্স শ্বিডিউল কি বস্তু তেওঁলোকে নাজানে। তেওঁলোকে মাত্ৰ একটা বস্তুহে জানে, পইচা, পইচা, কণ্ট্ৰেক্ট। এই বৰ্তমান যিটো CEM Tuliram ৰংহাং, এখেতৰ ঘৰ দেখিছেনে ডিফুত? দেখা নাই ন আপোনালোকে? এতিয়া 200 কোটি মান ঘৰ এটা বনাই আছে এতিয়া, ঠিক আছে? আমাৰ মানুহে এতিয়া টুটা ভাঙা ঘৰত আমি বনাই আমি থাকিছো, কিন্তু তেখেতে কি কৰিলে, 1 কোটি মান ঘৰ এইটো ভাঙি এতিয়া 200 কোটি মান ঘৰ বনাই আছে ডিফুত। আৰু আমাৰ মানুহ কি পাই আছে? আমি মাত্ৰ এই অৰুণোদয়ৰ কাৰণে, ইলেকশ্যন সময়ৰ এই 500, 1000 কাৰণে আমি মৰি আছো। কিন্তু এওঁলোকে 1 কোটি ঘৰটো ভাঙি পেলাই এতিয়া আকৌ এতিয়া 200 কোটি ঘৰ বনাই গৈ আছে এতিয়া। চব পইচা খাই দিলে। ৰাইজৰ হাতত যিটো পইচা যাব লাগে সেইটো দিয়া নাই। পইচা কেতিয়া দিব? ইলেকশ্যন সময়। 500, 500কে দিব, ভোট কিনিব, আকৌ জিকিব, আৰু 5 বছৰ একো নকৰিব। পইচা খাই থাকিব, যেতিয়া ইলেকশ্যন আহিব আকৌ 500, 500কে দিব, আকৌ জিকিব। সেইটোহে বছৰে বছৰে এইটো গৈ আছে এইটো। সেইকাৰণে আমি কৈ আছো ৰাইজক যে APHLC-ক আপোনালোকে ভোট দিব, জয় যোগদান কৰক। আমি জিকি আহি কাউন্সিলত বা আমি MLA জিকি আমি সেইটোৱে কাম কৰিম যে আমাৰ মাটি যিটো অধিকাৰ আছে, আমাৰ যিটো ভোট দিয়া বা ইলেকশ্যন কণ্টেষ্ট কৰা যিবিলাক অধিকাৰ আছে, সেই অধিকাৰবিলাক সুৰক্ষিত হ'ব লাগিব। নহ'লে বাহিৰৰ পৰা অহা লোক এওঁলোকে লৈ গৈ থাকিলে এইটো আমি শেষ হৈ যাব, নাইকিয়া হৈ যাব আমাৰ নিজৰ মাটিৰ পৰা। এই গতিকে মই বেছি কথা আৰু ক'বলগীয়া নাই। Donmarli atum, lasi lam amut pi alam elan detlo, buak keding pi alam uji. Kachesong punon asontin ahormu le klem seta isi apor pen pachunun thekne ilitum. Halaso apor liptang lutangte ilitum keklem siksak dak. Sok sitame ilitum eluk lutangte mo ke asok kemen apor ahut la men chir ahut jongsi itum rodun thekthe pulotangte lake asok jangde di. Mo asok kejang ahut ke ilitum kerot siksak dak ke di. Ai, chini pen lam lo. Lasi labangso kachesong Karbi Anglong arlo kona mana keche kebi itum nangchanpiklo, ilitum chepajok nangji pu labangso kachesong 2016 aningkan pen non pining anke 2026 anke ningkan 10 choklim lo donmarli atum. Lasi la pining moning angbong anta ilitum pachunun thekthelang pulotangte anparke la kachesong kejapon atum ta kesarpo, anparke klemver un-edet tahai po, mo aphong aphong abangke ardik ong ong, ardik ong ong po itum rum un-edetji. Nangtum mathatha, ilin apurui athe ke murung jet ke la-an siksak se ke di. Ilin apurui athe nam nam lok pen lapu itum kevan siksak se. Athe arjang tang mati ilin vet ke. Seta la ilin apuri athe abang nanglitum ha Diphu an akeng pen damsi pupo nai puta siksak chedi mati. Ne ajak ding ong, siksak ong, apor dam ong, siksak ong. Lasi non sitame Karbi Anglong arlo konat atum ko-an ma nangkedo. Lapen siksak i-olo itum. Seta apor dambomlo, ajak nangdingbomlo, putangte lake ardik ong ong, siksak ong ong, ong mo, hapadu abangke ilitum uprupji. Uni rekha yang ilitum. Non Karbi Anglong arlo kasiksak nai ke jasemet pet abangke isi ke ha Bokajan apirthe. Bokajan apirthe ke nanglitum, ilitum jongsi ahithi along angbong arjap damdunlo pulotangte, arvi arvi chelanglo pulotangte dak ke komane pini pikok ke-i animarli aphan langtung ong ta theklongleji pon an. Komane inut banghini aphan theklong an ta ining kangsam ko-anji ne. Kave onglo. Haladak arjapdunte dak Karbi Anglong lang ma kalilo ma pusi chemathai. Lapu-an angdeng. Oh, Bokajan ke. Pen bang chupon atum dak havar kehat ta isi lo. Dak havar kehat he. Lapen bang chupo ha nelitum Phelangpi. Chuhe laso hu kechotdun laso PGR ko longle ta. Latai long. Nelitum lampar lagi pu kali. La Kopili adolong laso alangroi kekaplo pulotangte, laso a-PGR alongle kechenglo pulotangte nangli ladak ke Karbi arong pu ke la Dikreng pu la elong vetlo. Dak ko-an ne don ingkoi ne thomkep ne la-an vetlo. Anpar an thu ke batai si neli no, MP election ahut lo bon, vote kejok la along along polling station along lapu kahumri dun do mati. La PGR arlo elong dim dunlo. Ludun choklo, emethang amonit ke inut theklongle. Kedun dale vedetlo pusi chematha thuronglo. Aphi phone lo lo ha, vote kejok ahem arlo, dodo mati agent dodo mati. Hadak pen inut chon phone lan vedetlo. Nangchetongdun ke, apar jok ta avelo. Chetong tekang thai se vedetlo. Lapu-an lo kechan hadak ke. Anke laso arlo hadak ihum a-school do, Thong Nokbe School pu. A-school amen he. Thong Nokbe School pu amen irpamelo hadak kacharli ke inut ha Karbi ave. Amen Thong Nokbe School pu anta. Kacharli atum ke ha Bihar aso se se yo. Lasi neli karju kangtung abangke pini le plungple, penap le plungple, penapdik le plungple pulotangte komantu akai lo plungpo ke. Komantu akai lo tharlipo ke. Hala abang charju me. Lapen katharli keplungpo ke komat atumsi klemji, lake jakong do atum, ilitum kangvai tang atumsi klemji. Ilitum le non aphong MLA election ahut jongsi ingvaidun kailo pulotangte kasiksak lo don marli atum. Vote kejok ke monit atum kamatha abangke election lo apot mo arni nanglilote berum pepo pu lasi matha chot. Anta me vote kejok ke lake jakong kipi mati ahokpet ke kangvai. Election ke nanglitum komat aphansi non ningkan pho kapachariji ma pu nanglitum jong pamenon pu nangkipu arni lo. Halaso arni jongsi ilitum abang jongdun pamemedet pulotangte lake kejutlo don marli atum. Neli puverlo ke. Pini dam amat neli hadak BJP along berang pe, mar ha hem nangchile rok ansi ning choi chu o. Berang kailo ho pu ke mo phi, mane, ne chedam tu si chepakeng amlang pu ilo mati. Ber phe de ber phe lo lake. Ningkan pho ke cheparon ilo lake. Lasi, la sirkep arni, non kevangji sirkep arni abangke hem pen kebarsi, chesik pemesi itum bar nangji. Arnisi apharman itum ason kaprek le kehang kali. Aphrang phrang ke bang det longri kacheraikom ahut ha India aphan Hemprek kapalong ahut ke bang ke Subhash Chandra Bose atum ke kopilo kehang ke monit abisi kehang. Halaso ahut ke bang kepu ke, "तुम मुझे खून दो, मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा" pusi pu. Nanglitum rat atum avi aphi nangchipinoi. Det longri ne nangpajokpipo pusi Subhash Chandra Bose kipu. Pini nelitum ke rat aphan ke avi aphi le kehang kali. Vote epak anda. Vote epak pen chedondunnon. Nelitum ajakong nangpinon, nangklempipo pusi itum rat aphan pu mati. Sungse mati di ke berplet ke. Berplet lo di. Rat aphan pulo nangtum sung ong boi ong pini alam do ong pura. Pini keron tangho, pini son tangho pura mane atum cho-endet. Itum ahin pen pini ning ke-oi ta ave, ning karong ko ta ave. Tale kaprek lo, mane atum cho-endun, itum ma endundetlo. Ako lake endun nangpo sorkar akhi mati di. Sorkar akhi pu ke lake Tuliram Ronghang akhi kali, Lunsing Teron akhi kali lake de. Ahok pen lam lo lake. Ahem asok chejor chor le dan nangkeron kali mati. Halake sorkar akhi pu ke lake rat akhi lo. Hala cho-endundet apotsi ilitum laso sorkar aphan pinangji pu alam avelo lake. Itum pak chirori laso alam abangke. Lasi vote kejok arni halahai nane pini cho-endundet pu alam pen thang mathathe pin pen lake pap chirore. Nanglitum la arnisi vote epak abangke chepangbobedet non don marli atum. Jok pamenon, vote kejok anke la arnisi arni anke ne pini ne det ne longri ne khei apharman ne piji pura vote epak abangke ber pamenon. Lapen ladak ke nangchechardunde laso alam neli ningjepiklo. Komat atum abangke nangchinidet na pu kamatha sung do mati. Hala vote kejok den mala pu ingkai chet do pu ho. Isi alu achet lapu nangden hamile ho. La-an asapso inglum rangji mati ho. La kangkai ke thang bang beli pu ingkai pet kalilo. Jok ta nangpathekdun longledet nang pusi lake kangkai mati. Jok ta patheklong nang pusi lapu rarang bong si pitan pu ke. Hem arlo pidam vet lapen ingkai chen ke jok ta nangpachechardunde nang pusi ingkai chenlo. Kachecharji ke bang hini an detlo. Kachecharji ke nangli keber abang inutlo, inut ke arnam an detlo. Anpar ke lapen akaprek jok nangchechardunde. Lasi komatne tebok terai atum nangchechardunde ta mo nangtherdet nangjan nang pu la abang thang ta kamatha sung ason avelo. Hom atum apply pusi pangtang atum. Ono lahai factor ya, kita ranggala, ahem tu itu tar kali ya. Kali ya, kita rambori ya. Lahai itu marong dadu, asong di. Adon, saya kita dam, kita tu yang tiap dia ada yang forum ta, BJP ko, non ta lason. Tapi, lasi, rat aphan lam keme keme than mo kita lo. Lapen itum lapuson klemji, lason klemji, rat aphan lason klemji pu ta. Pai tu pai mula manu ke, ati ningkan ke bapor pi lo mati, di. Ningkan ke bapor pi lo, pi ke pachobai thai se lo. Ningkan ke bapor pachobai, yang pachobai lo. Are non kopilo dolang ke, ke dolang ke rat aphan kether. Lapen lama ketar, lason. Ahin, ahin, pipi ke thap ke pu lason lo. Lasi, aboi kejok, aboi kejok buku hadi, aboi kejok lo, BJP ke. Aningkan kep, non alangtum chari tanglo pusi, non BJP atum ke jong, hera chepangtang. Ok anti rat aphan kepamanghu aphan ok anti pu, pini poisa pangya sita hedi, neli pu abang ke, la non BJP naman, jongsi arjulong pute, neli pu kangtung abang lo. La EM kelong tang tangka abang non komatne MLA keturi pen kelong tang tangka an abang hedi, pu ke khabamu, anjar nelu. Pangya khap cholo la. Ahe hi ke. Ahelo. Ningkan ke bapor pi lo mati. An non ephong si BJP atum ako chepai thulang pu lake. Lake amethang si chepalulo ke. Asli itum atuan ta sob BJP atum kedamtang BJP atum anta. Non abang APHLC lang saja lo. Non tarik 5 arni sama ke, Deobar arni sama ke, neli narong, neli narong masih. La BJP aphan vote kipi atum an, oh, masih lang atum. Neli narong masih nai candidate masih. Masih lang ya. Ake cheng candidate buka, ha, pusar kita rutan narong chukim lo kan candidate alu pina. MLA bilang lo, town committee lo, lo bilang atum. Lama ya. Masih, atum ami arong kan pon BJP atum kevang ko saja lo. Ami non ai baru dengan bahaya kak ke putan ekdom flag ban, gitu, adon, adon, adon kita adon, oke. Lahai a-flag ke mo, atum abang ke, mahun abang ke, ilitum dothip na. Lapen APHLC abang ilitum ningkan proxy para lo ningkan kep nangchong abang ke ilitum ke kehai, kemana abang ke. Kehai yang kesi no yang tanggung lo. Lapen non nangkeleji, tarik 9 arni ke BJP aphan kangsai padu. Dei, BJP aphan kangsai padu Karbi Anglong abang ke. Laso kangsai ke lalo, je Karbi Anglong arat atum asi non abang ke BJP aphan sai ke. La tarik 9 arni ke. Lapen laso angthek ke komantu lo mo aru achiklo. May achiklo tarik 4 abang ke BJP atum aphan tata bye bye, kabitai aphan apor hai. Lapen APHLC kehai. Angthek ba kecheng mo aru achiklo tang abang ke. Lalu, lasi, non la tarik 4 election juda non la August, non la April achiklo tarik 9 jok pen, mo la election result keklang arni abang ke BJP aphan kachepadi, lapen APHLC aphan, ilitum ka-welcome, ilitum a-party kecho ilitum theklong thong. Nelitum ta document along kachepadi kalau, ekdom la document ta along seri, dak si ekdom free will. Dak si ekdom mane BJP aphan kachepadi lo, lapen ke la APHLC aphan kedeng kangsun kangkang, kado kehai. Ekdom khana ta dak chukup, document ta along ma. Lasi, ilitum asor ni aphan chonghong ding lo, tahu. BJP atum kopi apotsi, athe la, rat aphan, alangtum deng ni ni milet, lason ya, rat atum deng ni ni milet, akam ikan. Dolo dak, isi pen isi, non abangke isi pen isi abangke lalo kether kehap. Dei, adon adon dam pen ha, Orunodoi nangthan pen di no, ya to ho, lapu to ho. APHLC meeting lagi dun no, nangtheklong long lo putangte, ration card nangthan pen di to ho. Non hemso kipi lo mati, hemso nangthan pen di to ho. Dolo dak, ason, ason, ason. Hala sang chiklo nang lin pok pon long nangthan pen di to ho. Lason si arong arong. Adon adon kether dak. Lapu yo. Lapen along pen along abangke lasonsi pulo, nangtum press meet chipi non kali pulo tangte nangmethang mobile pen live damra. Je pini pen APHLC kalilo, pini pen BJP lo pulo sana pu. Ani to sana pu. Lalo. Lasi BJP atum non alangtum jonghe chepaduk sita non tarik 5 pen tarik 9 angbong alangtum aphan alangtum kechok keklem apot English atum pu expose, adi ka-expose mane kapeklangji aphan. Apor nanglelo. Oh, hek ak pen. Kapatujoi ahormu hek ak pen. Dei, kapaklang aphan. Nelitum ready lo, keklem aphan. Non nelitum polling station adung, hala Buragohai nathu. Rasinja Aklam nathu ke. Ration card, Orunodoi kangthan, lok charli si sarpimar atum nelong nang bang kre thom nelu. Ako dolang bonta. Oh, kangthan tang lagi. Kopi apor pulo tangte APHLC meeting dun der photo. Foundation day dun der photo. Amatsi non helang kangthan dun. Lasi neli pulo mo tarik 5 ni mano. La nanglitum mohila atum bang, van doma. La ration card kangthan, Orunodoi kangthan, kepho atum ano bang dilong mano. Media hang dana. Lasi neli ke media hang po. An la tarik 9 aphrangsi neli ke media pidetpo. Arji ta paklang lapo, Julahai sarpimar atum helo yo pu neli ta paklang lapo. La karjap throk atum helo yo pu paklang detpo. An lo pulo tangte social media along ke praping mati yo. Lale ke chepaklang lo pulo tangte rat atum nang samlang po he. Rat atum denglang po he. Lake pachubai kali pin lo kan ten. Lasi prapjin pen non la tarik 9 aphrang BJP atum kachomatha akam abangke lake paklang detpo. Kether kehap komat mat ma amen na paklang labi. Lasi jongsi therak re pulo tangte he. Therak thutha neli pu abangke. Adon adon na abang therak dam thulo. Ration card nangthan peji ta ho, Orunodoi nangthan peji ta ho. APHLC meeting duri ta ho. Hemso long le jai jai adon adon therak dam thutha. La non Denarghat along, Samelangso along, Dokmoka along, Tebok Terai, Den Arong along, Nomati constituency along, arong arong kedam, adon adon kedamsi, kether dam atum amen abangke social media paklang nangkokpo. Lasi lake paklang nangkokpo lake. Alangtum kachomatha atumsi phere re lo ke dei. Therak re phere re pusi chomatha lo mati. Ani atum paklang atum ta phere re, phere re therak si paklang ko atum ta. Lasi mo hala akehai Lumsing Teron along rodam plot ba mo vote long konhek pulo tangte hadi lake nang chethang lo. Lalu. Lasi non nangkeleji tarik 9 arni abangke ilitum BJP aphan abangke paparan pame lonang, sorkar chelar lonang, lapen Karbi Anglong APHLC aphan apor pisi nang. Ningkan kep BJP atum kejor athak re, akethor ne, akedok ne, akeho ne atum chomat longlo kan dei. Chomat longlo kan te. La ningkan kep chari kep kan atum aphan kopilo BJP atum gift nangkipi kan. Chukidam tang 10,000 kep bonai lo. Ma 90,000 arat along ede he. Arat atum longlo dei, 10,000 he. 10,000 longlo. Lake nang huna ne don atum. Ningkan kep chari kep kan 10,000 nangron ilitum aphan. Achiklo jon vangsi 10,000 nangron tu vang choro nai lata. Non ke ningkan kep chari kep kan 10,000 nangron. Komat apoisa lo la, pulo tangte dei. Ilitum pen nangthi apoisa la. Tuliram Ronghang apoisa ta kali. Komane a MLA apoisa ta kali. Lumsing Teron apoisa ta kali lake. Alangtum chipindak ta MLA lake BJP apoisa ta kali. Ilitum pen nangkithipon apoisa. Komantu lo nangkithipon ke. Nangkithipon ke lahelo. Non nanglitum la tebok ada dei. Parokha ke parno. Hala Haldiati Doboka damon. Bokbok ili non ta. Sika 50, 20 longlang. An Dokmoka iko non bokbok nangtum nanglo pulo tangte. 40 toka, pike pali pulo tangte. Dei, puru ethe 20 mati dak ke. 20, 30 mati. An Doboka ke sika kep ajo. Nelitum ke hela boi boi chinilo. An anke, ladak la-an ador kapasor athe bang lahelo hala Parokha gate along tax ke-en pen apot. Dei, laso tax ke komatlo pen toi pulo tangte Karbi Anglong Autonomous Council atum non tin Karbi Anglong kachari BJP atum non. Ningkan kep lahai atangka hedi tax ke-en amen pen pu pangrumbomlo, pangrumbomlo, ilitum atangka nangthibomlo. Ilitum ador ke sormu chonambomlo mati yo, choche dong ni gente. Puru athe ilin phlikep ra namdetlo. Asun ke ilin chokep ra namdetlo. An lahai atangka pensi alangtum birti bom, birti bomsi. Non BJP atum remi dokdok abang ke lahai atangka nolai long ke. Ang ke rong, tumang ke rong ke. Beri ho BJP apoisa. Jo. CM Tuliram Ronghang apoisa, Lunsing Teron apoisa pu. Kali inta lake. Ilitum apoisa lake. Lasi non election non seta alangtum lahai atangka nangron thai meme. Chuma churu noi seta lake nangtum nangning oi ta nangne, pap apoisa ta lake. Ilitum nangthi apoisa lake. Muthe mo avote abang pipe ta nangpo. La-an lo, avote abang pipe ta nangpo. Non ilitum APHLC atum nangke ningkan kep pen 10,000 nangron kali. Ilitum ke achiklo jon vangsi inut pen 4,000, 5,000 si roni. Dei, lake ahok lang lake narjudun pamina. Non dei yo, ekdom live si kedam sai jo neli pachubai lo. Inut along 4,000, 5,000, 5,000 si roni. Koson lake roni ke? Lake neli pamo ta hana Sokraghat along ta ningjelo. Je council along non sakuri chipi un-e mati di. Laso sakuri kechipi un-e aron, Direct Recruitment Act aron abangke SIU, Staff Inspection Unit pu laso aron abang pidak pulo. APHLC pen itum Sar J I Kathar pen itum assembly arlo chedan unpo, Assam government atum along chedan unpo, laso aron pidak pulo. Lapen laso aron kedak ke nangselam masi un-e, Sixth Schedule ahavar arlo ke. Laso aron nangsi pidak lo pulo tangte, master asakuri do-an, master roll, forest asakuri do-an, third grade, fourth grade, dei, sweeper punon, mali punon, peon, chowkidar, lahai asakuri do-an setame council pen emena masi non ke direct itum recruitment chipi unpo ke. Sakuri chipi unpo ke. An along ke third grade, fourth grade asakuri inut 30,000, 40,000 saide. Ha? Anke SIU, PIU itum si avedet lo pulo tangte Assam government atum abangke nangsi ong lo ke. Aphrang aphrang asonsi sakuri akejoi abang kelong. Dei, lason thek nangklang pon ke. Lalo pulo tangte lake itum ningkan 10 chonghong ne lo ke dei. Achi ko nangsi dorma longpo ke ante. Jo, laso akam abangsi itum ke klemji. Rat atum aphan pachingthurji aphan. Lalo. Lahai. Lapen non BJP atum a development akevan kopilo isi abangke. Isi kachingthur kevan abangke lahelo. Nanglitum la town tin Langhin, Dokmoka, Denaghat, Howraghat, Denarong nangtum lang helo. Kopilo pachingthur abangke? Kapachingthur ke abangke lahelo, non abangke ekdom Dokmoka na wine shop papleng thip. Dokmoka along loksi non hor dukan kono chinilo, kedo. Ha? Hum phone hum phrong lo, apon na ingkul lipo kor, jilong lilo ni, halai lo. Hum phone phrong lo. Langhin ta hum ni hum thom dolo non, hala kosari hum ta hor kijung kong, thor kong, thor lo. Lapen hala Langhin pen Phuloni adak ta, apon non do-er lo kente. La hidi aja angbong eh. Dak ta kimelo. Phuloni along avelo non. Lasi la hor adukan si kimaret, kimaret, kimaret. Pura laso atum aphan school mesen nangji ta ho. Kopine community hall pi nangji ta ho. Pu abangke mathathe. Halahai si kimaret. Amai ilitum riso maro parjang aphan abangke. Hor pajun aret, pajun aret. An school along osomar atum, college along osomar atum nangji bas la kehak mati yongte. Hala abong er chokcha ko amik. Botol mati yongte. Jumi mei ke, hala gorom din ke. Jumi mei ke, thang ke. Lalo he. Lasi, lahai kan si ilitum poisa nangkangsi. Lasi APHLC jongsi kehailo pulo tangte, lahai a-wine shop abangke nelitum ke bon chepi. Dei, bang Naga atum ta hor junje kali, hor junpikpik. Chomang ta junpik, san Nagaland ke hor adukan elong kali. An hor adukan along ke bon prek ke, khot khoti along, Lahorijan along. A-factory ta doset dak ante. Anke, ilitum amonit atum abangke daksi toi lapu lo, alam abang. Lalu, lasi BJP atum kachingthur pen, APHLC atum kachingthur, mo ke pani abangke lake parlin thang atum. Mo theklong po ilitum. Lasi lake kachingthur parlin thang aphan. Dei, la non BJP atum kachingthur pen apar, APHLC atum kachingthur pen pani muchot aphan. Lasi non tarik 9 abangke, ilitum, la, kisi arjan aphan. Dei, napir arjan aphan, kisi arjan aphan vote pinangpo. Laso vote kipi pen ajoksi, ilitum la BJP atum aphan abangke ilitum achethe mane, kopilo alangtum achuklem chodam amo he. La rat aphan tangka kangsi kado ya tor nang tipi pet, pet, pet nangtum abangke. Lalu, lasi ladak kachethan nangji dolang, nelitum kedam helo lang pusi, nanglitum aphan kepadu si nangchuniri lalo, nanglitum pherere pin pen, ha, VRA mathathe pin pen, non nangkele tarik 9, Jangmi pu achiklo abangke, kisi arjan along vote pinon, kisi arjan along vote kipi ke la, APHLC aphan kapahailo, APHLC aphan kapahai ke lake, nanglitum inglong aso bai, ilitum inglong aso kapahailo, lapen ilitum Bhongbrik arat atum sitame, ilitum kehai angthek lo lake. Lalu, lapen APHLC si kehailo pulo tangte, ilitum akemang do-an, kachingthur ason do-an sitame, ilitum hem raprap po lapen chingthur raprap po nang. Lasi la-an alam than pensi, neli lamthe pi lo. Kardom. Ilitum a-candidate, ilitum aphan jinis nala, ning thirklong alam ilitum aphan than padi ni konten si, lang patali, juru party ko. Te pehaidun nang ma? Hai nang, hai nang. Haidun nang. Lasi itum pehaidun nang. Neli hai pu alam minute isi than si neli. Non maiphu lamthe dengde aphrang, non angbong he soda thak Sukaghat along, Riso Ejang atum ahin pen puthot lalitum asar banghini atum aphan puthot poho kabrak dunji pu kachingvai mate kachesik tang do, lasi nanglitum aphan si non puthot apor ipon thuipo. Chesik tang mane. Tetra bikin gin. Komat masi karchu bikin. Tetra bikin gin pen. Klemik na the ilitum khat bulan. Si neli alanglitum banghini aphan si itum ponlo. Karchu pon dir tha. Mas ini kuasa. Nang karchu itum ke. Ilitum a-candidate lo. Ilitum aphan sakuri heihui ik pija sar lo. Alang isi kami ilitum aphan. Asong aphan pen. Dei, dei. Si ilitum non abangke me judi aphan me phalang neli minute isi pen than si pijut-ik detpo.